Asini rohama dihamu doho dami serdewata mata doho sianakna Tuhatta Yesus Kristus. Amin. Shalom. Selamat pagi ma dihamu nahinahulongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Tatangihon mahatan itu Tuhatta sadarion hari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 di mana tersurat di Yeremia bintu 10 ayat 6 songonon ma idok hatana. Dangadong manangise tudoson ho ale Jahoba natibul doho jalan natibul warmu marhite-hite hagogoon. Ima sahatna. Songonon ma hatoranganna na disurato di buku pajono ni Huriatta na pinaharuar dekat terpusat hakabipi do tobik natibul do Jahoba Tuhattai. Di kisahat apostel Dr. I.L. Nomensen Tusilidung dan Victor di Jakonibana dengan dihutai. Gudang do akatantangan siadupan ni aposteli hatiha sahat ibana di Silidung. Jalasada tantangan hatihai ima namar sobba dope hala batak wakka sumangot nang debata mula jari nabulun. Jala mula dong sasaharat namar sahit mohok ola saat tuluari saya didok di nabinahin nibegu manang pangarasun. Alairo masih nomensen lahu mahubati akan namar sahiti marhiti akaubat nabinuan sa Jerman paracetamol antibiotik do vitamin donian dilehon tu namar sahit mopi las gudang do di pamalum hati hai lam gudang na malum lam terbarita ma apostel nomensen di rula Silidung garia didok ma ibana sahala datu sibot tarmata alabui pamalupon na marsahit. Godang na manupun ise do sisobaon ni aposteli ubahay boy pamalum na marsakit. Las disido di padar sinomensen Tuhan Yesus Kristus do sisobaon na laos Kristus do na pamalupon dan na ibana. Ujui gabelong godang na nanaing dohot marsoba tu Yesus ala marhugodo ibana pamalupon na marsakit. Songonido turpukon na pengotok kita ganup. Asa holang marsoba tu Jahoba debata. Ala ibana do debata natibul jala gumogo sian saluhut na tinoppa. Sa itu debata nakita marhaporusan. Jala mangido hagogoon mangadopi saluhut na masa di ngolutta. Amen. Sonima pamakulunyon ni Tuhatta tuhita. Tuhatta ma madongani hita diulot ta sadarion. Oras.